Икки тый Чурапчыттан старт түһэллэр, ону утары кинилэргэ утарса таҕыстылар икки тый Мэҥэ Хаҥалас Аттарбыт ити бокса кииртэлээн эрэллэр. Лен аҕыйах секунданнан старт бэлиллиэҕэ. Аты түстүлэр! Кыыдаана бастакы, пока билиҥҥитэ Кыыдаана, Кыыдаана билиҥҥитэ олох туох түмүккэ бастакы икки сиэр Арчылан, Арчылан кэтэтэххэ үһүс сиэр Тайан, уонна бүтэһигэр Кыламаана. Билин туох түмүккэ туох түмүккэ Кыыдаана пока бастакы! Кыыдаана бастакы, о команде киниэхэ ити угуллу үһүөн Кире атыылар Арчылан, Арчылан бу Арчылан кэттэн иһэр Даян. Даян эмиэ күүскэ такалыыр, күүскэ такалыыр. Даян Арчыланы күүскэ такалыыр. Аттар финиши күнэ атахаллар. Финиши күнэ атахалга дьэ бу туох да мөккөр Кыыдааны туох да уверенно, уверенно бастакы. Кыыдааны бастакы биэр. Дьэ дьэ бу Даян мунна Арчылан кытаана киси. Кыыдаана Арчылан Таян Кыламаана.